Cia. Cia, Jack. Terus. Cia. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Apa kabarmu, Tin? Kabarku hari ini luar biasa. Wow. Dan so biasa le di luar. Hai. Ubur-ubur ikang lele. So biasa le. Syukur-syukur biasa di luar le. Ubur-ubur ikan lele. Apa jo ngana pe le? Ada pagi-pagi bagini musti tatawa. Musti. Mana senyumnya? Jangan ngoni iko di cuaca, Iya. toh? Somu-somu. Somu-somu. Dong bilang sedang muka so somu-somu. Aduh, pagi-pagi musti tatawa, senyum, bangun pagi, berdoa, baca firman. Sudah. Iya. Kalau boleh cuci piring sama deng kita sadiki, da cuci piring, mo masa sadiki, sudah. Semua ke tempat baober. Bae jo kukunya patah. Patah ada dua. Ini jari telunjuk dan ini jari ibu. Dapa tahu no di situ. Patah. Jadi tetap namanya ngana di dapur, nimbole ngana, walaupun ngana medi pedi, tetap ngana harus takupas-kupas tu kuku. So itu no, ada yang kuku panjang, depe cara cuci piring beda deng cuci pende. Apa kabar ngoni? Pagi-pagi bersyukur, selalu kita bilang, "Mana senyumnya?" Betul. Jangan bikin-bikin tu suasana dalam rumah sama deng ada perang dunia kedua. Itu. Jangan bikin tu di rumah sama deng, aduh, ada apa, ada demo. Toh, jangan bikin tu dalam rumah sama deng ada, aduh. Sama deng ada kapal pica. Ada kapal pica. Jangan bikin dalam rumah sama deng ada bom, toh? Betul. Aduh, nyanda usah. Bikin tu dalam rumah itu suasana damai. Suasana damai, suasana sukacita. Sukacita. Dia dong bilang begini, "Tin, ngana kira nda ada doi? Boleh." Ih, bagaimana? Cari dong tu doi kerja. Kalau cuma tidor-tidor, kong tunggu-tunggu pemerintah. Bantuan kapan? Tanggal berapa? Bulan apa? Bagaimana le itu? So pe lama skali ini. So pe lama le, menyasal le kita ada pilih tu pemerintah itu. So tanggal 10 do. So ja bagitu do. Kurang harap-harap tu pemerintah. Nyanda usah. Kalau pemerintah mo kasi, terima kasih. Kalau nyanda, mancari. Ujang, mancari, polo. Polo mancari, jang cuma tidor-tidor. So musim ujang le. Napa tu loteng so lubang. So bocor le. So rumah so batampias. Iyo. Lama le mo dapa itu apa itu dong bilang bantuan. BLT. Sudah jo, kalau mo dapa memang dapa. Dan dapa itu orang yang benar-benar menerima, toh? So tampias le kong saki gigi le. Iya, jadi torang jangan talalu. Salalu kita musti kase inga pagi-pagi. Salalu bersyukur, bersyukur jo, toh? Betul. Kong bilang, "Iyo, Tin, ngana deng Utu sadap." Apa tu sadap? Bersyukur. Deng torang dua. Pele torang dua ada saki, torang dua tatawa. Tetap samua katu ada masalah. Hari Jumat kita pi dokter, Utu. Iyo. Sudah, akhirnya so sembuh, toh? Iyo. Mar biar da saki tetap baober. Karena so saki kwa mo lebe saki, lebe bapikir, semua tatamba saki. Samua katu, ya, ajarkan itu bersyukur. Bersyukur dalam segala hal. Bukan ngana bersyukur nanti ngana dapa berkat banyak. Bukan ngana bersyukur karena ngana pegang jabatan. Ngana bersyukur karena ngana ada dapa, ngana pe usaha laku banyak. Iya. Dalam segala hal. Betul. Ngana bersyukur lantaran Menteri Keuangan so, ngana so dengar pidato THR semua terima. Itu. Ngana sedih karena ada bilang THR belum mo dapa. Belum mo dapa. Sedih lagi. Aduh, kiapa dang? Bersyukur. Bersyukur. Kalau torang bersyukur enak sekali. Kalau orang bilang, "Uh, bagaimana?" Bersyukur. Iya. Bersyukur. Jadi, di hidup ini iko, Patin. Iya. Hidup ini jalani, dinikmati, dan disyukuri. Syukuri. Dan doa. Jadi, so jadi ampa. Toh? Nikmati, jalani, dijalani, dinikmati, disyukuri, dan didoakan. Mar tetap kalau Utu, Tin, Apa? Tetap tu 3 O. Apa? Pagi-pagi dang. Tu apa itu? Onde-onde, ongol-ongol deng oyabu. Eh, mar katu selamat menaikkan ibadah puasa. Buat torang pe sudara-sudara. Torang pe sudara-sudara umat muslim. Ini so di hari ke-10. Iya. Semoga tetap kuat, tetap sehat. Amin. Diberikan kekuatan iman. Iya. Juga torang pe umat Kristen juga puasa untuk Puasa. Paskah dang. Jadi semua, kalau umat Kristen puasa 40 hari, kalau umat Islam puasa 30 hari. 30 hari. Saling menghargai, saling menghormati. Hidup rukun dan damai. Dapa lia jo kok di torang pe kehidupan hari-hari. Iyo, hidup rukun dan damai. Saling menyapa, saling mengingatkan. Kita lia Presiden, Pak Prabowo ada bapidato, dia bilang begini, "Beking sama dengan di Minahasa, di Sulawesi Utara. Iya. Dorang pe semboyan, torang samua basudara." Iyo, nyanda ada. Baku-baku bae, baku-baku sayang, baku-baku sayang, baku-baku tolong, baku-baku menghargai, jangan baku-baku cungkel. Betul. Nah, ciri tu buah samua kalau cungkel. Apalagi durian, ngana pe cungkel ciri di kapala pica, ngana pe kapala. Itu katu gara-gara torang itu dong bilang baku-baku sayang, baku-baku kase inga, baku-baku hormati, saling menghargai. Saling menghargai. Nyanda usah rasa ini lebih benar, ini lebih benar, nda ada. Yang lebih benar itu dari torang pe diri sandiri yang mo beking. Itu mo benar. Di torang kok di Sulawesi Utara ini kan torang ja kase saling ja kase baku kase inga. Iyo, se inga-inga. Ada lain so lupa. Iyo. Oh iyo, betul kang. Betul kote Tinde Utu da bilang. Musti ja kase inga. Karena kalau nda mo kase inga, lupa. Ya no. Ya kadang-kadang ja lupa. Yang tahu lupa memang betul atau memang sengaja lupa. Iyo. Ubur-ubur ikang lele. Sengaja lupa le. Oke, torang mo salam juga untuk yang badengar di radio kacil, radio basar, yang banonton, badengar di TikTok, di Facebook, di FB, di YouTube RRI Manado. Kong torang mo salam juga yang ada di rumah, Utu. Iya. Di rumah tangga maupun yang datang. Di rumah masa depan. Rumah sakit, di rumah tahanan. Di rumah kopi, rumah makan, persiapan katu ada yang mo buka puasa sabantar, toh? Karena dorang persiapan-persiapan juga. Rumah tahanan jangan lupa, Utu. Torang nda lupa pa dorang. Iyo. Lantaran dorang kata pe hiburan kata di Baobe. Iyo, rumah sakit juga. Baru torang mo salam juga untuk torang pe lansia. Iya, oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng torang pe ade-ade samua. Ya. Hai, apa kabar? Ada sehat-sehat, ada sehat-sehat. Kalau sakit, minum obat, istirahat yang cukup. Iya, so mulai sekolah. Mana senyumnya? Nah, itu. Kong torang mo salam untuk torang pe pemerintah, tantu katu dari pusat. Pak Presiden, Wakil Presiden, iya, para menteri. Semoga diberikan sehat kuat, diberikan hikmat kebijaksanaan. Baru menteri kang Utu, iya, baru Kabinet Merah Putih. Anggota DPR, MPR, DPD. Iya. Jangan lupa lagi di mana, Utu? Kecamatan. Kecamatan. Eh, torang pe. Eh, aduh, torang pe pemimpin, torang pe pemimpin yang daerah. Ada di daerah. Jang torang lupa le, torang pe gubernur deng wakil gubernur. Wali kota, wakil wali kota, bupati deng wakil bupati. Dan wakil bupati. Sampe katu kecamatan. Iyo. Ngana nintau kalamaring, torang pe gubernur tu hari apa? Iya. Jumat ko nda salah tu. Gubernur ada bajalang, to? Iya. Oh, da survei. Bajalang. Bukang, dia mo pi olahraga. Oh. Pi olahraga di lapangan KONI. Pantas katu depe badan pe bagus. Kong dia singgah, ih, TNI ngana mo malang. Bagitu. Mantan Kopassus. Itu. Kong dia sempat tasinggah di kantor lurah. Ta nintau lurah yang mana ini. Di salah satu kelurahan. Salah satu kelurahan. Kong dia pe lia. Kenapa tidak ada orang di sini? Kenapa di kantor pakai celana pendek? Nah, itu dia. Musti. Dapa, Utu. Padahal di kelurahan itu kan pelayanan masyarakat. Ada kerja bakti. Di mana dorang ada kerja bakti? Dia cari tahu. Di Gunung Kalabat atau di Soputan? Jauh sekali. Atau di Danau Tondano di Eceng Gondok. Tahu-tahu kelurahan da di sini, dorang pi kerja bakti di sana. Eh, torang lanjut salam. Iya. Salam pa kecamatan, Utu. Iya. Sudah, kang? Sudah. Lurah le katu. Oh, iya. Kelurahan, kampung-kampung, Tindi, desa-desa. Sampe katu di kapala-kapala lingkungan. Iya. Pala-pala. Iya, jangan lupa. Bagimana? Iya. Ngoni so nimbole badiang-badiang di rumah, dong bilang bagini. Kalo pala, pigi kwa di kantor kong dudu-dudu. Iya. Ini ada pala bawarong, baojek. Dong da bilang, kong kita tatawa. Ah, macam-macam di orang-orang ini. Iyo, pala pi di kantor lurah to. Iyo. Kalau ada tu masyarakat yang mo pi pala, bantu akang, masa ba warung, ba ojek, ba apa. Jadi so dapa tau. So dapa tau dong pe keluhan-keluhan. Ih, padahal gubernur so bilang, "Eh, jangan ngoni kira kalau jam-jam tugas, jam-jam dinas, jam kerja dilarang." Jangan berani ke sana kemari. Ke sana kemari. Standby. Gubernur bilang, "Kita ada mata-mata." Mata-mata melihat. Iya. Ada CCTV. Ada CCTV. Orang pe apa, Jangan mo badengar. Tokoh agama, tokoh masyarakat. Iya, to. Baru torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, pedagang, sopir, dokter-dokter, petani, perawat-perawat, nurse, samua-samua dorang. Semoga hari ini semua bisa berjalan dengan baik. Amin. Semua rencana, betul, semua program berjalan dengan bagus. Badengar di oto tu. Iyo, di pasar-pasar, di kobong-kobong lagi. Di terminal-terminal. Di SPBU, SPBU. Bengkel-bengkel lagi. Nah, iya, betul. Jangan lupa di kapal-kapal. Kapal, parao, rompon, di rakit. Torang cumu ini karena dorang da bilang, deng dorang kase ja cumu. Jadi jang lupa jaga tu dia tu kaum disabilitas. Disabilitas, kasihan dorang. Selamat pagi samua. Pagi samua. Samua harus semangat. Kalau torang semangat, yang mo semangat, yang itu tinggal torang pe diri sandiri. Selalu kita bilang begitu. Bukang orang laeng. Biar orang laeng so berdoa pa ngana, so se kuat pa ngana, kalau ngana sandiri yang nimau mo kuat, ngana nda akan mo kuat. Tu hari dorang da, Utu da pi bacek kemari di Pal Ampa. Ba apa ngana di sana, do, eh? Cuma mo cek. Ternyata dorang tu senang sekali kalau ja bilang, Tin. Oh, dorang pe, iyo, tu di Pal Ampa, iyo, di panti sana, dinas sosial. Aduh, dorang, aduh, Utu da pigi, pe senang sekali. Utu ja lia, pertama, Utu lia dorang bermain catur, Tin. Utu bilang bukan main, dorang tunanetra da bermain catur. Dia, ko Utu angka dia, Utu mo tes tu, Utu angka depe loper. Dia bilang, "Eh, ngana so baruci. Ngana so angka la pe loper." Jadi dorang itu kata, tahu no. Walaupun dorang bagitu, dorang ada kelebihan tertentu. Ada dong pe kelebihan. Deng malah TN orang yang begitu lebih rajin daripada tu yang, ya, malah pamalas, to? Dorang bilang bagini, rajin sekali. Dorang kata so dapa salam jo kaum disabilitas, dong so senang. Karena so samua itu, to? Betul. Mari kita mo bacarita ini, apa? Ta da baca di KBRN. Iya, RRI. Polresta Manado Selatan, Minsel, dorang ada bagikan takjil gratis, kata. Oh, iyo, Tin. Tu lalu itu dorang ada laksanakan di Jalan Trans. Jadi, katu, ini kegiatan ini to, ini bentuk kepedulian. Kepedulian. Ada berbagai Polresta, ini juga penyaluran bantuan sosial di Kabupaten Kepulauan Sitaro juga. Betul. So di sesuai mekanisme, kata. Samua dang ada berjalan dengan bagus. Samua. Kalau itu lia Polres-Polres ada bagitu. Ada, samua. Dorang ada babakase. Ada bakase di, apa, pembagian dang, umpamanya, for buka puasa. Iya. Ada berbagai takjil untuk lia. Takjil. Ya, bagus katu itu. Berarti itu dang dorang bilang kebersamaan, dong rasa kebersamaan. Rasa kebersamaan itu. Iya. Jadi berarti Polri peduli kepada Polri, masyarakat. TNI Polri. TNI Polri. TNI Polri. Jadi dorang juga, kalau dulu dorang cuma tahu pi baprang. Iya. Atau dong, malah sekarang dong so turun ke masyarakat, batanam juga. Iya. Tuh, batanam. Dong tahu jo kemari, ini TNI, oh, dong pe tugas kok cuma pi baprang. Oh, ini Polri, depe tugas kok cuma sweeping. Iyo, cuma bagitu. Padahal nyanda. Nyanda. Dorang samua deng, dorang, TNI Polri itu sahabat masyarakat. Sahabat masyarakat. Masyarakat nda perlu tako pa dorang. Nah. Presiden katu pernah bilang, jangan torang mo tako tu Polri atau TNI, torang hormati. Iyo, kalau torang hormati, hargai, harus. Hargai, harus itu. Jangan lupa baca dulu itu. Iyo, mar tu hari Kamis, Utu nentau kate, Utu pe SIM so abis, Tin. Iya. Iyo, so abis waktu. So abis depe waktu. Nah. Lantaran kan Utu cuma, ya, kalau katu dorang di jalan, kalau ada apa-apa. Aduh, Utu. Terus jo. Iyo. Jadi ada kemudahan-kemudahan. Mar ngana Utu musti jadi contoh. Ah, iyo, Tin, Utu langsung pi lia, Utu bilang, pi urus di Polres Minahasa. Nah. Ya, lantaran so lewat, dorang katu lia, komandan lia, Komandan Jansen. Dia lia, ya, Om Utu so lewat ini no. Utu bilang, bagaimana depe prosedur? Utu musti ikuti. Iko lagi. Lantaran masyarakat torang musti tertib, tertib di jalang. Jang ada lain kasiang so baantre to. Iyo, jadi musti, ternyata kote nyanda lama juga urus. Oh, langsung kelar. Ngana musti ujian, iko depe prosedur. Iko, iyo. Online to? Online. Jadi ngana musti mo bayar berapa? Nyanda lama no. Iyo, ngana bayar di bank to? Iyo, bayar di bank samua. Bukang berarti katu lantaran Utu dorang kanal kong depe pelayanan. Nyanda, harus samua masyarakat. So itu kita kalau ja pi baurus-urus apa, bayar pajak atau apa, ta nda mo bilang no kalau kita Tanta Tin nda. Iyo. Mar dong ja dapa kanal kong kita tatawa no. Dorang langsung baselfie pa Utu. Baru bukang berarti Utu pe, apa dong bilang, oh, Utu pe maksud dang, biar ngoni so baselfie bukang berarti Utu nyanda mo bayar. Bayar sesuai prosedur. Iyo, memang itu musti bayar. Jadi ngana musti kalau so lewat, dorang bilang so lewat satu hari itu tetap so musti biking SIM baru. Utu bilang harus itu. Kalau memang bagimana depe ketentuan, depe prosedur, torang musti kata masyarakat musti apa to? Betul. Jadi terima kasih untuk Polres Minahasa. Tetap begitu to, laksanakan tugas dengan baik. Layanan, kan gubernur so bilang, layanan masyarakat hati-hati, layani masyarakat dulu. Apa tu masyarakat pe keperluan, ngoni harus penuhi. Apa dong mo urus ini, jangan mempersulit. Jangan persulit. Jangan ada biaya-biaya. Ngoni rasa. Jadi sesuai dia pe, dorang bilang disesuai memang depe ketentuan, aturan yang berlaku. Nah, baca dulu tu satu itu. Iyo, kote. Torang kote ada apa, RRI Manado ini ada kerja sama deng Baznas. Iyo, Baznas. Jadi tentang zakat, infak deng sedekah. Jadi dorang ini katu ada mengumpulkan, boleh dengan uang tunai, boleh dengan sembako. Betul. Sembako silakan bawa di RRI Manado. Ini kalau nda salah cuma sampe tanggal 24 tu di Oh, ada depe apa dang, kang? Nah, minggu ketiga cuma. Jadi buat torang yang mo suka mo memberikan zakat, infak deng sedekah, boleh berupa uang tunai, langsung transfer jo di rekening UPZ RRI atas nama Siti Anisa. Depe nomor rekening Dia BSI. Bendahara panitia. Iya, BSI 7302026321. Atau berupa sembako juga. Sembako boleh bawa. Langsung diantar ke RRI. Jadi tunggu nanti penyalurannya, nanti dari Baznas yang tahu sapa-sapa yang akan di, torang juga pegawai RRI akan mo ikut di kegiatan ini. Iya, bagus, supaya katu ini dorang bilang saling membantu. Iyo, to. Jadi berarti torang bukang cuma umat muslim yang akan memberikan zakat. Semua bisa. Semua terbuka untuk umum. Terbuka untuk umum. Jadi buat umat Kristiani, pendengar-pendengar yang kami cintai. Kan kami cintai dan kami banggakan. Kami hormati. Mari jo torang saling memberi zakat. Bawa jo polo. Saling, apa dorang bilang, membantu. Iya. Torang juga umat Kristiani di Paskah ini kan juga memberi begitu. Ada yang torang mo sisipkan itu dang gitu. Iya. Jadi torang pe topik hari ini itu tentang Tentang apa, Ti? Apa, jelang Ramadan, harga pangan naik. Aduh, pas-pas ini. Banyak sekali orang menunggu ini, mengeluh, menunggu ini topik ini. Bagaimana le kata? Samua, mar rica so mulai turung, no. Rica 85 kemarin kita ada belanja. Tu hari dapa tako 130 tu hari. 100 lebe. Ada 130, 120. Aduh, maitua, Utu dapa lia jo kok kalau rica nae deng rica turung. Kalau rica nae, lia jo depe maitua pe muka pedis skali. Bukang cuma pedis. Apa? Depe air mata dia menetes sebelah kanan, Tin. Beda menetes sebelah kiri deng sebelah kanan, atau menetes dua-dua. Lain depe arti dang. Ini dia berarti sedih cuma setengah kanan. Jadi apa? Umumnya kenaikan harga produk pangan terjadi karena ada katu banyak faktor, toh. Peningkatan permintaan menjelang hari raya, banyak yang perlu, toh, jadi banyak yang belanja. Kemudian inflasi, hingga depe fenomena cuaca dan iklim seperti saat ini, toh, pancaroba. Pancaroba. Itu yang beking itu harga itu naik. Naik. Kadang-kadang juga ada orang bilang, "Oh, gagal panen, ada kena hama." Betul. Jadi katu, apa, ini, indeks harga pangan konsumen dang itu, itu salah satu dari berapa jenis indeks di tingkat pasar yang disertakan dalam data katu di, toh, bersama dengan indeks volatilitas harga pangan dan berbagai metrik keterjangkauan pangan. Jadi, ini harga ini, dampak kenaikan harga barang bagi masyarakat itu dapat mengancam kan kesejahteraan masyarakat juga. Itu pengaruh sekali tuh indeks harga pangan konsumen, IHPK kok orang dia bilang itu. Iya, khususnya ini masyarakat menengah ke bawah kasiang toh. Iya, aduh, pengaruh sekali, Tin. Aduh. Apalagi mar kadang-kadang petani bilang, torang pe harga kase maso di pasar biasa-biasa, mar katu serta tangan kedua. Kebutuhan banyak, banyak yang butuh. Jadi ini tercekiknya perekonomian dalam negeri ini diperparah dengan apa? Meningkatnya biaya hidup katu toh. Iyo, betul. Yang saat ini menambah beban hidup rakyat jelata kasiang itu. Kadang-kadang juga kok, Utu lia tu apa, harga beras memang katu nae. Sa nae sadiki dang. Mar tetap no. So itu banyak katu dong dia bilang, jangan kok pemerintah cuma bilang-bilang jo. Kalau So itu dong bikin-bikin pasar murah, turung langsung ke pasar. Ke pasar, ke supermarket, pi cek. Pi cek. Apa ni harga bagaimana? Iyo. Apakah harga ada yang kase nae sandiri? Toh? Kadang-kadang kok cuma torang dengar kamari di berita di RRI, oh, dari dinas ini bilang, dinas pangan, oh, harga mantap. Cari apa, torang pe persiapan, persediaan memang jelang Ramadan aman. Ih, nyanda pi di pasar langsung. Nyanda pigi le kong bilang aman. Cuma di pintu jo kantor kong ba wawancara. Pigi di pasar supaya dapat tahu. Iya. Oh, aduh, aduh, bro, kita kok malas pi pasar. Nyanda pake sepatu boot. Nah, beli ka sana, no. Bapece kwa. Sama deng Utu tu hari ada iko deng salah satu komisi. Kong pigi di tampa Komisi kong bapak atau pemuda? Ada pigi tampa buang TPA. Aduh, kong tu ibu ni mau turung do dari apa? Dia bilang, "Aduh, ke sana becek, ke sini becek." Iyo. Dia bilang, "Nae, nae." Sekarang pejabat-pejabat jangan becek-becek lagi. Ngoni lia presiden, wakil presiden dong turung di pece-pece. Aduh, yang lia tu apa, gubernur Jawa Barat aja lia. Iya, aduh, turung langsung. Aduh, tu sampah di leher pa dia itu. Iya. Ngoni nda lia to, tu presiden deng wakil presiden di pece-pece dong. Napa tu lain da nae speedboat. Sama katu deng torang pe gubernur Sulawesi Utara. Dia pigi langsung, pigi di eceng gondok. Di eceng gondok, turung. Dia pangge tantara polisi. Jadi, so nyanda ada manja-manja. Iyo. Pejabat-pejabat maupun depe istri, anak-anak so nda ada manja-manja sekarang. Nyanda ada manja. Dorang so dapa ret-ret di Magelang, so dapa ajar, to? Jangan tu sama deng dulu, oh, anak pejabat, oh, ini istri pejabat, harus pake mobil ini. Oh, sekarang nyanda ada. Oh, dapa lia. Aduh, aduh, berarti dia istri pejabat. Kiapa ngana tau dia istri, depe cara bakipas juga. Kalau panas. Kalau kata orang bukan istri pejabat, kata bagini, kata dia bakipas. Kalau pejabat? Kalau pejabat, dia cuma geleng-geleng kepala bagini. Dia pe, kalau cuma dia pe kipas-kipas kata cuma badeng depe kepala, kata yang bagoyang. Nggak ada juga ada. Jadi ini, apa itu IPH dalam inflasi? Iya. Jadi itu indeks perkembangan harga, IPH. Oh, IPH itu, kan? Ini ukuran statistik yang menunjukkan perubahan harga 20 komoditas pangan yang memiliki bobot besar dalam indeks harga konsumen itu. Oh, IKH bagitu dang itu. IKH itu, kang. Jadi katu, sapa yang diuntungkan kalau jika terjadi inflasi, toh? Iya. Menguntungkan, inflasi dapat menguntungkan pemberi pinjaman, peminjam, dan spekulan. Iya, semua. Jadi, biasanya kan begitu, di nae-nae begini, ada, oh, ini kok gara-gara inflasi. Orang kase perlu, ada yang perlu modal tuh, kehabisan modal. Umpamanya dia mo baputar ini, dia mo beli ini untuk supaya bisa mendatangkan ini. Begitu no, dorang depe maksud. Iya. Jadi faktor-faktor itu yang mempengaruhi kenaikan harga itu tuh. Iya. Misalnya minim pasokan barang, tinggi rendahnya penawaran dan permintaan. Sampe inisiatif pedagang itu untuk supaya dorang mengambil keuntungan dagangan. Iya. Misalnya katu, walaupun depe persediaan pertama banyak to, Iya. kage dong pe minta ulang so nyanda ada. So abis depe stok. Dong so mo kase nae itu. Oh, padahal itu, pada no? Waktu itu dorang beli misalnya, itu dari rica petani. Cuma 50. Tiba-tiba nae, tu 50 itu dong kase nae 100, Betul. No, misalnya. Kadang-kadang kan itu sama deng petani katu bilang, torang bawa itu ke pasar. Umpamanya rica atau bawang atau tomat atau apa. Dorang bawa. Dari situ pedagang semua beli. Dari petani. Itu dorang juga bilang, so, itu torang katu pe harga biasa-biasa, mar bukan katu permainan harga dari pedagang. Nyanda. Mar dorang kan mau cari untung. Pas dia nae depe persediaan banyak, dia untung di situ, no. Ada kemarin dorang simpang banyak, kurang kage turun. Ah, rugi lagi di situ. Itu no tu spekulan depe nama, spekulasi. Iyo. Dorang biasa kan ja bagitu, ja spekulasi. Ah, udah. Iya. Tahang dulu sadiki. Tahang jo dulu. Barang 2-3 hari. Kalau cingke boleh ngana tahang. No. Deng nilam. Mar kalau tomat, ya, no. Ngana mo tahang, sudah. Sudah. Kalau bawang merah boleh jo. Iyo. Busu di luar, mar di dalam masih bagus. Kalau tomat, busu di luar, deng dalam le busu. Jadi katu ini kenaikan harga lagi katu dapat disebabkan oleh berbagai hal. Iya. Ada macam-macam toh. Misalnya minimnya pasokan barang, tinggi rendahnya, apa ini, pedagang dorang kase dang, dorang yang penghasil dari dong panen kurang. Berarti kan kurang toh tu. Iya, depe bahan kurang. Bahan. Nah, itu nae. Karena kebutuhan banyak sekali, tapi dong pe persediaan kurang. Iya, sama deng dorang ja bilang-bilang toh, ini kok gara-gara hukum ekonomi. Iya. Iyo, ada dong, oh, persiapan barang sadiki, ya ternyata terpaksa harga dinaikkan. Iya, lantaran sadiki depe mar, lantaran kalau banyak, ya harga kuman turun. Nah, itu. Jadi biasa begitu. Iya. Jadi memang terjadi di mana-mana. Terjadi di mana-mana, maksudnya begini. Setiap mau hari raya besar, pasti. Iya, pasti. Apalagi ini dua hari raya. Ada peningkatan. Paskah dengan Idul Fitri. Idul Fitri. Nah, hampir berbarengan, hampir sama-sama. Hampir sama. Jadi torang bikin bagaimana? Iya, jadi memang katu kalau mau pikir, kalau mau apa, lia dang. Banyak juga tuh, umpamanya torang, kalau ada pas depe hari, ada yang torang pe ada lebe-lebe sadiki dang. Jadi torang pe persiapan musti banyak. Iya. Jadi kadang-kadang juga pi beli kamari di pasar. Odo, napa ini? Kiapa harga pe nae skali, kang? Ya, kebutuhan katu pe banyak. Padahal sebenarnya kalau umpama puasa, nyanda usah dang talalu mewah-mewah tiap hari. Iya. Sapa deng makang-makang biasa jo setiap hari. Tapi katu yang lebe de, dorang kan kalau puasa, kan tubuh kan jadi lemah. Ah, yang manis-manis no itu. Iyo. Pasti yang cari itu lebe dulu toh. Mar kadang-kadang ada tu yang bilang, "Aduh, sudah jo cari kok manis-manis. Kita do so manis." Mar betul juga kata kalau di pasar. Torang dang bukang apa, lia jo kalau ada hari-hari besar keagamaan. Iyo, tetap pasti. Pasti nae. Karena kebutuhan meningkat, oh. Kebutuhan meningkat. Banyak orang cari. Mar kalau nyanda murah, no. Baik itu harga daging, harga pangan, barito dorang bilang, harga beras. Beras, Utu lia jo, kalamaring jo da babli beras, tanya tu, udah sampe 15.000 no. Oh, iya. 1 kilo dang, 1 kilo. Mar katu, ya, so bagitu. Biar torang musti beli. Tadi malam Utu kita tidor jam 1 tu. Iya. Biasa jam 9, kong tidor jam 1. Torang di GMIM Yobel kan ada bekeng lomba. Ada acara. Torang pe HRG kan ini yang depe panitia, apa, pemuda remaja to. Dong ada kegiatan dari fashion show kong kegiatan baca Mazmur. Ah. Oh, ada bikin acara. Yang lucu kwa ta pe cucu. Kan dia so iko pidato, so iko, apa, remaja telan, dia, "Oma, tadi mau, Oma, itu tadi mau." Dia akhir so tulis dia pe nama, "Oma, ta nda suka dia pe tangan bagini, bagini, tadi mau." Ini namanya mah ketua membaca Mazmur. Bakalai terus dia pe, ini waktu dia ada iko pidato dengan tu remaja telan, nyanda, torang nyanda suruh, dia sandiri. Mar ini tong paksa. Paksa supaya iko dang. Kong dia mo nae jam 7, jam 2 kita se latihan. Oma se latihan juga. Jo sore. Kong Oma se latihan. Mar ada aja hadiah dari Oma, Utu. Oma janjikan, Oma kase ini kalau ada iko. Iko biar nyanda juara, biar yang penting nyanda tampil. Kong Oma mulai kase latihan. Oh iyo, bagitu. Terus, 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 nada, wede. Nada. Kong depe mama cuma tatawa, tatawa. Oma, mama cuma tatawa pa kita. Akhirnya Utu juara satu dia. So itu, no. So itu dari latihan, kata. Torang juga kata kadang-kadang dari kemauan juga. Iyo, to. Memang, no. Kong ni anak ini le, kwa, dia suka, dan kalau dia mo tampil, butul-butul kita bilang. Serius dang. Kita bilang, "Juan, juara itu gampang, yang penting Juan so tampil terbaik." So ada pengalaman. Kita kok dapat ingat tu dari iko pidato bahasa Inggris, to? Iya, iya, iya. Serta pe kaluar, kong kita ba dekat pa dia, kong apa dia bage? "Oma, Juan minta maaf." Kiapa? Kiapa? "Juan pe nilai nda sampe 90." Ta bilang, "Sadiki." 87 koma. Kong dia bilang, "Oma, Juan minta maaf." Kiapa? Juan pe nilai nda sampe 90. Juan, so boleh itu. Iyo. Mar kadang-kadang kok torang ada di pengalaman kalau ya, kadang-kadang Utu bilang, "Aduh, nyanda jadi juara, maaf nih, nyanda jadi." Oh, iya. Biar jo, yang penting anak ada pengalaman. Maksudnya, mo kase tu anak-anak mo iko kegiatan, jang tong bebankan deng juara, nyanda. Iyo. Yang penting anak tampil jo bagus, sudah. Kalau torang bebankan dia itu, dia jadi beban. Aduh, sudah kerta nda juara ini. Iya. Pernah te torang dua pi bauni dia, apa, dia nyanda kasi torang dua bauni. Weh. Mantar kita protes-protes. Mar memang katu kalau umpamanya di hari-hari besar bagini kan, kalau torang banyak apa, umat-umat beragama, apa dang, baik itu ke apa, torang di umat Kristiani maupun di umat Muslim, ada kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan. Ada dorang bilang ada panitia-panitia hari-hari besar apa, keagamaan. Keagamaan. Begitu. Sama deng pa torang, pada Utu kan di gereja. Ada juga torang pe hari raya, apa, panitia dang. H2RG, hari-hari raya gereja. Iyo, ada torang pe Pak Jerry yang depe ketua. Torang Vicky Makawima yang ketua. Jadi samua ketua ada depe kegiatan-kegiatan. Memang kalau pa torang ada kegiatan figura. Macam-macam itu. Banyak supaya ketua ada, kan samua itu memerlukan anggaran. Iya, begitu. Kalau mau bikin acara kan memerlukan ketua anggaran. Jadi ya kurang mar jo torang saling membantu. Membantu. Iya, toh. Oke, torang mo dengar dulu informasi kong Utu deng Tin mo baca. Ya. SMS WA 082195835080. Boleh juga di YouTube RRI Manado, di FB dan di TikTok. Ya. Torang pe apa, torang pe topik utama hari ini, jelang apa, di bulan Ramadan ini, kenaikan harga pangan. Yo. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Sekali lagi, torang pe topik hari ini, Di bulan Ramadan ini harga pangan naik. Iya. Di bulan Ramadan harga pangan naik. Dan torang mo baca dulu komentar, saran, masukan Anda, SMS, WA 0821 9583 5080. Yo. Boleh juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Di YouTube, silakan. YouTube RRI, so ada ini. Iya. Ini ada dari Yulita Rompas. Ini dari Tondano, kata, "Selamat pagi, Tante Tin." Pagi juga. Selamat pagi juga, Om Utu. Cuaca di Tondano, kata, so mulai cerah. Salam sehat jo ne. Memang biasa, kalo kata so mo dekat-dekat hari-hari basar keagamaan, memang tu harga so mulai nae. Bagimana sto kang? Iya, Om Utu deng Tante Tin, semangat ne. Oke, dari Yulita Rompas. Ini harus ada perhatian serius dari instansi terkait. Iya. Khususnya BPJN Sulut, agar memotong, membersihkan pohon-pohon di sepanjang jalan Tomohon Manado. Karena sudah beberapa kali terjadi pohon tumbang di jalur tersebut. Betul. Sehingga menimpa mobil dan memakan korban. Iya, tadi saja Utu dari Tondano turung-turung Manado, so mo maso apa itu, pom bensin. Pom bensin Warembungan. Iyo, ada kasiang tu oto memang dong belum angka. Oh, belum angka? Ciri deng apa, cabang. Cabang. Oto putih. Lima orang da korban itu, no. Iya, di so itu sudah semua so musti ada ketuk dorang. Dong bilang apa tu, apa so musti potong-potong, musti ada pemangkasan. Oke, ini ada dari Aiki 9. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Pagi juga. Iya, selamat beraktivitas. Cuma itu saja. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Bilang akang kwa pa pemerintah. Apa itu? Biking akang kwa tu jalan di Minawerot. Oh, kiapa? Oren. Banya lubang. Sore rusak. So barusak dia. So banya skali lubang. Utu deng Tin so bilang, pemerintah so dengar mar, ini kurang pemerintah mo ator karena efisiensi, banya anggaran yang dibatasi, mar mudah-mudahan untuk perbaikan-perbaikan jalan boleh. Iyo, semoga juga tu apa, memang itu infrastruktur itu perlu sekali. Penting. Penting sekali, perlu sekali. Sebab kadang-kadang juga torang kalo dapa lia lubang kacili, ih, nintau kote lubang pe basar kong pe dolong. Iyo. Apalagi tu di Winangun pa kita situ. Iyo. Tadi Utu lewat kamari sampe Pineleng merayap. Iyo, cuma karena lewat situ to. Utu pe dalam hati, aduh, ini cuma gara-gara dekat pa Tin pe jalang ini. Butul. Itu kalo nda salah ada pipa bocor so di dalam itu no. Soalnya so bikin dia ba aer terus no. Atau memang nyanda ada got memang di situ to. Baru-baru ta lia torang pe hukum tua deng perangkat desa, ada gale no tu got-got karena tu aer so nintau mo ka mana. Ini, selamat pagi, Tin deng Om Utu. Pagi. Mengenai harga beras yang so nae, bagaimana nda mo nae kwa? Apa? Di Tondano yang batanam padi so kurang, so kurang. Bagaimana kwa pupuk pe susah ja dapa? Iya. Jadi dorang so pada tambung-tambung tu sawah. Tamba le, tu hama-hama lebe banya. Karna so kurang yang tanam padi, jadi tu hama pi serbu katu tu yang da batanam. Dulu dudu di Boulevard Tondano keren skali lia tu padi-padi. Skarang so kurang lia-lia rumpu. Sapa tau katu bupati bole beking gaga lagi kang. Dari Maria di Tataaran. Betul. Iyo, ini katu masyarakat yang peduli to. Iya. Kadang-kadang juga katu tu, kalau di Boulevard situ so mulai tu apa, biasa dong tanam akang padi, skarang dong so ja tambung-tambung. Dorang so biking pekarangan rumah sto atau apa. Itu yang penting dorang bilang, musti ada, musti tau ator. Iya. Supaya nyanda, ya, kalau so nyanda tampa makang padi, itu tanam padi. Tanam padi bagimana le? Semua torang makang dang, beras itu terbuat dari batu dang. To? Nah, oke, selamat pagi. Pagi juga. Dari Imbun. Selamat pagi, Manado. Iya, Tin deng Utu, selamat pagi. Memang biasa, torang juga nyanda bisa pungkiri. Kalau semua hari-hari besar, mo bilang salahkan pemerintah, torang juga tetap mo cari, walaupun harga pangan itu melonjak tinggi. Tetap torang mo cari buat torang mo konsumsi. Terima kasih dari Imbun. Iya, makasih. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin yang cantik. Pagi. Dan Om Utu yang ganteng. Wow. Ini dengan Juliet Tangka. Pengguna jalan jalur Tondano Manado. Maaf di luar topik. Mo minta tolong kwa pa pihak terkait di Kabupaten Minahasa. Tolong kasiang lia akang itu jalur Kembes Manado. Itu jalan yang so bole tiga oto, ini kurang for satu oto mo lewat akang. Pohon deng rumput sasaja so tutup tu jalan. Apalagi sekarang di cuaca ekstrim. Contoh, jalur Tomohon Manado yang so makan korban karena pohon tumbang. Bisakah itu menggugah kepedulian pemerintah, Dinas Lingkungan Hidup, Dinas Perhubungan, dan masyarakat terhadap keselamatan pengguna jalan? Betul. Nda mo lewat itu jalan, salah-salah. Salah. Kerja kasiang, semoga ada perhatian. Makasih Tin deng Utu, Baober jaya selalu. Iya. Terima kasih. Iya, katu. Jadi ini usul-usul no Banyak. Masyarakat to. Ini di TikTok dari Seran. Selamat pagi Tante Tin deng Utu. Salam sehat dari Airmadidi. Ya. Jangan lupa bawa kukis Airmadidi. Buat mo pake buka puasa. Mo minta pa Om Adi, Andi Wenas, tapi dia marah pa Tade Utu. Karena Tade Utu jaga buli pa dia. Kalu nyanda dia makan dodol pa torang. Ada dari Marlen. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Mo kase tau ulang kwa. Apa do? Torang kasiang sebagai orang tua, di torang pe anak ada skola di SMA Negeri 3 Tondano. Kong? Torang di muka SMA Negeri 3, apalagi di situ kan Om Utu pe anak le ada skola. Keisha. Iyo, dia pe jalang pe rusak skali, ada lobang besar skali di muka, di dekat tampa orang dia ba tanang akang seldrei. Oh. Aduh, biking akang kwa supaya kasiang nyanda terjadi kecelakaan. Terima kasih dari Tanta Marlen. Oh, iya. Seorang apa kata, anak seorang apa? Ada anak baskola kata di SMA Negeri 3 Tondano. Keisha kote baru 17 tahun kan? Iyo. Aduh, memang. Utu so ada cewek. Selamat pagi tim Baober. Saya heran, bulan Februari sudah mulai panen padi. Iya. Kenapa sekarang harga pangan mulai naik? Mestinya pejabat yang ditunjuk untuk urusan pangan seringlah mengecek perkembangan harga di pasar. Terima kasih dari Sumompo kata. Dari Sumompo. Ubur-ubur ikan lele. Kamu heran le? Ini ada dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat ne. Juga buat torang samua. Torang musim kalu ada doi, biar harga nae le. Iyo, nda apa-apa. Mar kalu kasiang nyanda ada doi, memang dapa rasa no, mar tetap katu bersyukur. Iya. Terima kasih. Terima kasih. Tante Tin deng Om Utu dari Lisha Tampi. Iya. Ini ada. Selamat ini, shalom, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi. Dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari JD Airmadidi. Benar sekali yang Tante Tin deng Om Utu sampaikan tadi. Iya. Pemerintah sampaikan bahwa persediaan menjelang Idul Fitri aman. Iya. Eh, tapi di pasar harganya mahal. Susah sekali mo rumus depe matematika itu no. Tiap kali hari raya seperti itulah adanya. Dan sebagaimana yang sudah lewat, pemerintah tidak ada tindakan tegas mengenai hal itu. Pasti Natal nanti akan naik lagi harga sembako tertentu. Iya. Itu jo kang. Sehat selalu Tante Tin deng Om Utu, torang pe andalan. Mood booster tiap pagi. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Betul. Iya. Setengah mati memang mo rumus tu matematika kalau Nintau iyo. Iya. 2 kali 2 sama dengan 4. Iya. 4 kurang 2 sama dengan 2. 2 kurang 2 sama, akhirnya mahal. Kalau orang pande mo rumus 2 tambah 3 sama dengan 5. Mar kalau orang mabo mo rumus, 2 maju, 3 mundur. Nggak sampe-sampe di tujuan. Ada dari Herdelin Bawotong. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu sehat selalu, ne. Iya. Bicara topik, aduh, so biasa itu setiap hari besar, samua kasiang nae, kong mahal skalianan. Ator jo no itu depe blanja, kalu biasa beli 1 liter, kurang stenga liter. Iya. Biasa puru vol, kurang stenga puru lei no. Itu jo ne, terima kasih. Iya, tinggal torang Mutu, salam sehat dari Ampana, Sulawesi Tengah. Oh, mantap. Oh, orang Sulteng. Orang Sulteng, terima kasih. Yo, Pak Mat, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semoga kasiang memasuki hari H, Idul Fitri maupun Paskah, tu harga dorang pemerintah kase turung sadiki le, supaya torang bisa mo apa, mo harga bisa terjangkau. Dari Pak Mat. Iya. Ya, betul sekali. Semoga jo ada dang perhatian dari pemerintah, tapi pemerintah juga so beking dorang ada pasar-pasar murah. Ada pasar murah membantu masyarakat, toh. Betul. Itu beras. Torang le nanti di RRI mo bikin pasar murah kalau nda salah, tanggal 24. Kerja sama deng Bulog. Oh, deng Bulog. Mudah-mudahan terlaksana itu semua. Ah, betul itu. Dari Marco, "Selamat pagi, Ba Ober." Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Yo. Marco kata dari Karombasan. Aduh, kita dengar-dengar ini acara, akhirnya kita mo suka maso jo. Lantaran bilang akang kwa di Toa deng di apa, di tampa bajual banya. Sebelah mana itu, Marco? Baik kata itu tampa bajual daging, maupun dari apa, Pemaso. Pemaso dari apa? Oh, JBTN. Oh, dari jembatan sana, iya, iya. So ada kata di situ. Oh, iya. Mo bilang kwa. Apa dang? Jangan kata kwa tiap minggu beking pasar murah. Kong torang dang bajual so nyanda mo laku. Ada, ah. Terima kasih. Kan nyanda semua yang mangiri le. Marco Ubur-ubur Mangiri. Ikang lele. Marco Mangiri le. Ini dari Joyce di TikTok. Pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Kita pe papa Edi Lontaan. Iya. Saat ini saki puru tatawa kata badengar dari Kakas. Oh, iyo. Bilang pa papa, papa kalo salalu badengar Ba Ober, biar umur so lat, muka jadi paling fruk. Karena tatawa terus. Kira le saki apa? Saki puru kote batatawa. Tatawa kote. Hati-hati jo di jalang, semoga tiba dengan selamat, ne. Ini ada dari Yulita, oh, sudah tadi. Selamat pagi, Om Utu, cuaca kata, cuaca cerah di Tondano. Ini, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Selamat pagi semuanya. Salam dari kami orang Manado, da kerja di PT Huafei Halmahera. Oi, orang jauh itu. Selalu dengar siaran ini setiap pagi. Oh iya. Kerja bae-bae, jang bikin malu tu orang Manado di sana, eh. Betul. Jangan bapakalae, jadi contoh. Jaga itu keamanan. Iya. Supaya kasiang inga akang tu orang tua, ya, kalau ada istri, inga tu istri deng anak. Iya, betul. Ini salam dari opa-opa deng oma-oma ini. Opa-opa deng oma yang ada di Manado. Semoga harga sembako bisa terjangkau untuk semua masyarakat di Manado. Dari Minan di Halmahera. Iya. Oke. Dorang banyak kok orang Sulawesi Utara yang pi kerja di Halmahera, to? Iya, banyak. Jadi katu memang katu ya, namanya orang pi mencari, kan? Iya. Betul juga torang ingat. Nda apa-apa pi mencari di luar daerah, yang penting tahu, jaga tu Busu-busu itu kampung, kampung sandiri. Ya, itu, ta. Pulang jo, itu. Ya, jangan suruh pulang, da kerja. Pasti da kerja, ngana suruh pulang. Ini ada dari Ningsih. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Selamat menjalankan tugas buat Tante Tin deng Om Utu. Ba Ober memang acara untuk torang masyarakat, apalagi masyarakat pendengar yang setia. Ini memang kalau mo lia tu harga, bukan katu mo bilang mo salahkan pemerintah. Sebab harga kadang-kadang juga dari petani harga biasa, serta pa pedagang-pedagang yang so baku telpon, kong kase dorang yang ator itu harga. Terima kasih. Makasih. Dari Ningsih. Ya, ini. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin, dari Tante Ebe di Sukur. Oh, satu kampung deng Utu. Oh, Tante Ebe. Karena pemerintah menerapkan efisiensi anggaran, maka di Sukur dorang beking sarang judi manyabung ayang. Dengan alasan mo beking jalan kubur, kata. Oh. Jadi ada izin. Kong kemarin, pe banyak skali tu orang ada pi manyabung, 500 orang ada. Iya. Cuma dorang jaga pigi pulang, sapa kala pulang. Iya. Kalau ada izin begitu, berarti ada aparat keamanan yang jaga-jaga, kang. Betul, iya. Hebat pemerintah sekarang, so jaga kase izin katu tu perjudian, kang. Dorang pe lokasi di Sukur, bawa pasar Sukur. Kalau hari Minggu banyak skali orang jaga pi bataru deng juta-juta. Oh. Aduh, jadi so, pemerintah kelurahan Sukur, no, polisi dang so kase izin dang untuk Polres Minahasa Utara berarti itu. Masa le, alasan nyanda no, masa? Boleh, aduh, namanya perjudian. Iyo. Nyanda ada judi, kong judi diberantas sekarang. Berantas. Judi online, apalagi itu bukan cuma online. Hele cuma judi di meja bundar cuma 1.000, 1.000 dapa loko. Aduh, sedang cuma baku badiri. Apalagi ini menyabung ayam. Mar nanti mo tanya, no. Iyo. Sapa tahu, apa, ada tamang-tamang polisi. Iyo to, kong nyanda Apakah betul diizinkan? Diizinkan di sana, di Polres Minahasa Utara ko itu. Minahasa Utara. Ini. Pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Maaf di luar topik, tolong Ober akang. Tadi Tante Tin da singgung tu pidato Pak Gubernur yang bilang, dahulukan kepentingan masyarakat dan jangan pungut biaya. Betul. Kita ada inga, ada tu kantor desa di Minahasa Utara, bukan main depe baminta. Cuma mo urus satu berkas, dorang minta amper 500 ribu. Wow. Kong ada teman mo kaweng, kong langsung urus di capil, karna ada sudara di capil, tu perangkat desa dapa tau, kong dorang pi tegor kita pe teman. Dorang bilang, "Kenapa langsung ke capil?" Pas berikut teman urus di kantor desa, dorang ungkit itu masalah sebelum, kata. Iya, kong dorang minta akang doi. Nda usah jo dulu cumu depe nama desa. Semoga Pemda Minahasa Utara ada yang dengar. Iya. Kalo nda ada perubahan, nanti mo cumu berikut depe nama desa. Iya. Itu jo dulu dari Om Gode yang lagi bersemangat. Iya. Hati-hati, aparat desa dan kecamatan. Kalo masyarakat urus surat, nyanda ada kase-kase doi, nda ada. Itu gratis samua. Ngoni kwa bagini, kalo umpama dorang minta doi, ngoni pura-pura. Video. Kong video. Video, supaya ada bukti. Iyo, kong viralkan dia. Kadang-kadang juga kalo umpamanya dorang tanya, "Mana dang depe bukti?" Ngana ada bilang apa? Oh, kalo nda ada bukti, dorang nda mo mangaku. Apa, nama baik, pencemaran nama baik. Mar kong ngana ada bukti, ngana babadia, ngana boleh, kong ngana viralkan. Bagitu viralkan. Itu bagitu supaya bukti. Sekarang harus ada bukti. Sekarang viral harus jadi bukti. Disertai dengan bukti. Harus dibukti. Kalo jadi ya kasiang kalo ngoni cuma mo bilang, bilang, bilang. Iyo. Kong dia bilang, "Bukti dang mana?" Mana? Torang da kase so nyanda. Napa? Ha, serta ngoni bilang, "Ah, bukti." Napa? No, ini dang. Ada video. Ada video. Ini dang suara spanggal, sapa pe suara ini? Ngana kira ini Nika Ardila pe suara. Ada. Iya, ini. Selamat pagi. Pagi juga. Dari Ita. Selamat pagi, selamat menjalankan ibadah puasa bagi torang pe sudara-sudara yang menjalankan ibadah puasa. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin, iya, amin. Memang kalau kebiasaan atau memang so jadi tradisi to. Kalau ada hari-hari raya keagamaan, itu harga pangan memang mo nae. Biar lei kasiang Om Utu deng Tante Tin mo bilang bagimana, mar itu juga dari pemerintah pe peran. Torang harus turun, terjun ke pasar-pasar. Torang musti mo lia, jangan sampe ada permainan-permainan harga dari pedagang. Terima kasih, ne. Makasih. Oke. Ini pagi, Baober. Tante Tin deng Utu sehat selalu, ne. Amin. Samudra Tondegesan Lorong Atas hadir. Yo. Harga sembako naik, gas masalah, yang penting Popoji aman-aman, rajin kerja, rajin berdoa. Iyo, begitu. Ini. Kalau ngana nda rajin, nyanda akan mo dapa to. Ih, tetap, so itu katu dong bilang kerja, kerja, dan kerja. Iyo. Dari Ibe. Oh, Tante Ibe sto ini. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Ada mo bilang kwa, napa kasiang torang yang ada di Tondano. Kadang-kadang juga mo bilang apa, kang? Ini harga. Harga biar jo mahal, sadiki mahal, mar ada kasiang pa torang di kampung, ada bilang kasiang mo dapa apa, bantuan-bantuan sembilan bahan pokok. Mar sampe skarang belum no. Tunggu jo. Tu, so kase maso kasiang tu KTP deng KK. Tunggu jo. Tante Ibe dang di kampung mana? Kage di Winangun ini. Bukan. Nda. So itu no kita bilang, torang jangan terlalu berharap tu bantuan, tetap torang kerja jo. Iyo. Kalau mo dapa, tetap mo dapa, to? Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Mo bilang kwa pa pemerintah, dinas yang berkompeten, tu jalan, apa, dari GPI ke Pandu, so tatutup kata, deng kano-kano. Wow. Kiri kanan jalan. Kong jalan so sempit, padahal ada perkantoran pengadilan terpadu. Boleh bagitu mo beking bersih akang. Salam sehat dari Max di, Maxi di Taas. Oh, Maxi, orang di Taas. Maxi da ba WA tu depe huruf salah-salah, kitin pusing. Semoga aja cepat, no. Iya. Lantaran kalau ada kantor-kantor, biasanya kan dorang pe apa, cepat. Cepat depe infrastruktur, cepat dorang mo tangani. Ini ada dari Nathanael Tulangou. Selamat pagi, Ba Ober. Salam dari Nathanael dari Langoan, kata. Tante Tin deng Om Utu, salam dari penggemar setia. Apa ini? Salam setia Om Pra. Cuma mo kase masukan. Tu jalan di Desa Paslaten dan antara Desa Lowian ada jalan rusak, so lobang-lobang. Itu jalan sangat rame, ja lewat akang kata dari anak skola deng rumah saki. Kalo di Lowian, Om Utu pe kampung Lowian. Iya, memang banyak ada rumah sakit juga situ, ada skola. Mana nanti katu apa? Kalo memang katu jalan untuk apa, penggunaan orang banyak, cepat jo beking. Semoga aja lantaran ini pemerintahan baru, iya to, bupati, wali kota, gubernur. Iya. Semoga samua, oh, samua sekarang tu depe pemerintah-pemerintah langsung terjun ke jalan samua ini. Sekarang ini di TikTok dari apa, suku Gemini. Ya. Ubur-ubur ikang lele. Wow. Lebe, apa? Selamat pagi le. Cuma itu le. Cuma itu le tu komen le. Tapi ya Ustadz Tin deng Ustadz Utu. Ustada Tin deng Ustada. Jokowi, cerah Jokowi. For nyaku biar jo samua nae. Itu jo Jokowi. Nyanda apa-apa. Ini boleh baca samua. Ini dari di TikTok dari Boy Layu Ibu. Semangat Tante Tin deng Om Utu. Semangat menyampaikan keluhan masyarakat. Ya, terima kasih. Ini dari Budianto. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Tadi itu kita ada dengar Om Utu dan Tante Tin bilang, buat pemerintahan-pemerintahan yang baru musti banyak terjun ke masyarakat. Iya. Nah, torang kasiang ingin mendengarkan langsung harapan dan saran guna meningkatkan kualitas pelayanan publik. Karena torang termasuk publik. Terima kasih dari Budianto. Iya. Oke. Ini dari JDR Madidi, Tante Tin, Om Utu, maaf balik lagi. Kalau ASN melakukan pungli, lapor Mas Gibran. Ya. Depe nomor kita 0811170422207. Sekalian kirim bukti untuk ditindaklanjuti. Betul. Jadi memang katu sekarang pemerintah juga perlu bukti. Iya. Kadang-kadang juga kan torang harus ada bukti, Kak. Harus ada. Ini selamat pagi Tin deng Utu. Salam sehat, cuaca lagi cerah. Persediaan sembako di setiap hari besar keagamaan itu biasa terjadi kenaikan bahan. Pada intinya barang tetap tersedia dan tidak ada kelangkaan. Dan semoga juga tidak ada permainan dari pihak tertentu. Betul. Terima kasih dari Olvi di Langoan. Terima kasih. Ya, ini selamat pagi. Melalui mana dang? Atau dari Rahman kata. Oh, ini. Kalau sembako, di RRI. Kalau apa, uang tunai, Bank BSI, atas nama Siti Anisa. 737302026321. Iya. Ulang, eh. Yo. BSI 7302026321 atas nama Siti Anisa. Iya. Itu bendahara panitia. Kalau dia berupa sembako, melalui Boleh, kalau mau bawa sembako, boleh langsung di RRI. Langsung di RRI. Iya. Oke. Yuk. Sekian Ba Ober untuk pagi ini. Kebersamaan di Radio Kecil, Radio Besar, juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Dan kalau ada cincin yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Dan torang ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga tetap kuat, tetap sehat. Amin. Dan amal ibadah puasa Anda diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sekian, kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.